Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ене ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионатне хутшӑнакансем килсе ҫитрӗҫ. Мероприяти тепӗр сехетрен Хӗрлӗ тӳремре уҫӑлӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче малашне хура, шурӑ акӑшсем, пеликансем, кӑвакалсем чӑмпӑлтатӗҫ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ халӑхра. Республика кунӗ умӗн ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чыслаҫҫӗ. Питӗрти экономика форумӗнче Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсен инвестици лару-тӑрӑвӗн рейтингӗн кӑтартӑвӗсене уҫӑмлатнӑ. Чӑваш Ен ертсе пыракан регионсен йышне кӗме пултарнӑ. Республикӑра бизнеса хӳтӗлекен институтсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Сӑмахран, инвесторсен прависене хӳтӗлекен саккун пурри инвестици ӗҫ-хӗлне аталантарни витӗм кӳнӗ. Ҫавӑн пекех усламҫӑсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе кӑмӑллӑ пулнине те шута илнӗ. Владимир Путин рейтинг пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине асӑннӑ. Чи лайӑх опытсене тупса ытти регионсенче сармалла тенӗ вӑл. Лайӑх тӗслӗх кӑтартакан регионсен ячӗсене асӑннӑ ӗнтӗ. Апла пулин те тепӗр хут калас килет, Калуга облаҫӗ, Тутарстан, Белгород, Тамбов, Ульяновск облаҫӗсем, Краснодар тӑрӑхӗ, Ростов, Кострома облаҫӗсем, Чӑваш Республики, Тулӑ облаҫӗ. Ҫирӗплетсех калатӑп, наци рейтингӗ влаҫ ӗҫ-хӗлӗн пахалӑхне ӳстермелли инструмент пулмалла, тет Владимир Путин. Пирӗн Чӑваш Республики хӑйсен кӑтартусемпе инвестици илсе килес тӗллевпе тӑххӑрмӗш вырӑна йышӑннӑ. Вӑл 85 субъект хушшинче питӗ лайӑх результат. Мӗншӗн тесен чӑнах та и пирӗн закона йышӑнакан органта, и влаҫра ӗҫлекен ӗҫлекенсем те пӗр командӑра пӗрле ӗҫлесе Михаил Васильевич ертсе пынипе ҫак ҫитӗнӳсем пирӗн пулчӗҫ. Мӗн каламалла? Чӑнах та вот ют ҫӗртен килнӗ инвестици вӑл мӗнле те пулсан завод строить тусан, мӗнле те пулсан технологи енӗпелен укҫа хурсассӑн вӗсем ҫакӑнта ӗҫлекен халӑх валли ӗҫ вырӑнӗ туса параҫҫӗ. Лайӑх ӗҫ вырӑнӗ, лайӑх ӗҫ укҫи ӗҫлесе илеҫҫӗ. И ҫавӑн пекех ҫак укҫа вӑл бюджета пырса кӗрет. Эпир таса ӗҫленипе, эпир пурне те хамӑр патне килсе укҫа-тенкине пирӗн экономика пирӗн экономикӑна хума ыйтнипе, вӗсем патне пирӗн вӗсем пирӗн патне килсе ӗҫленипе пирӗн республика малалла вӑйлӑ аталанса пырать. И пире те социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсене пирӗн экономика производство малалла ҫавӑн пек пысӑк утӑмсемпе туса пыни малалла та нумай клиник больницӑсем, нумай шкулсем, садиксем уҫма май парассине шанса тӑрап. Ку ӗҫ вӑл пирӗн Чӑваш Республики глави унӑн команди питӗ лайӑх уҫҫӑн ӗҫленипе пирӗн республика авторитечӗ ӳссе пыни ятпа уже эпир пӗлетпӗр пирӗн республикӑна 5 ытла иностранный компани кунта килнӗ, вӗсем хӑйсен укҫи-тенкине пирӗн экономикӑна вкладывать тӑваҫҫӗ. 100 ытла миллиард рублей пирӗн Чӑваш Республикин бюджетне килет. Пултаруллӑ ӗҫчен ҫынсене пулӑшасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать паян тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансене Раҫҫей Федерацийӗн Тав хучӗпе, хисеплӗ ятсемпе тата ытти патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пысӑк шайри премие тивӗҫекенсен йышӗнче тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем. Кунта машиностроени, физкультурӑпа спорт, культура, вӗрентӳ, сывлӑх, ял хуҫалӑх, промышленноҫ енӗпе вӑй хуракансем. Премие уйрӑм пултаруллӑ ҫынсем, ҫамрӑксем тивӗҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн директорӗ Юрий Исаев пулчӗ. Уншӑн ҫак преми кӗтменех пулнӑ иккен. Ӗҫне тума тытӑнсан наградӑсем пирки тата ытти япаласем пирки шутламастӑн. Малтан шутлан, мӗнле туса пӗтерес ҫак ӗҫе тесе шутлан. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ награда. Маншӑн вӑл хӑйне манерлӗ пысӑк стимул пулса тӑрать. Чӑваш Республикин ҫамрӑксен премине Ҫамрӑксен хаҫачӗн редакторӗ Дмитрий Моисеев тивӗҫрӗ. Вӑл шкул саккинченех хаҫат ӗҫӗпе туслашнӑ. Ҫамрӑксен пирӗн ӗҫсене ҫакӑн пек пысӑка хурса хаклани, премипе чыслани пире малашне те тӑван республикӑшӑн чуна парса ӗҫлеме хавхалантарать. Тавах сире. Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин патшалӑх премисене пӗтӗмпе 29 ҫын тивӗҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Тав хутне иккӗн илме пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксен премипе 11 пултаруллӑ йышпа хӗре чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Паян награда илнисен йышӗнче Владимир Григорьев вӑл Раҫҫей Президенчӗн Тав хутне тивӗҫрӗ. Владимир Григорьев хӑйӗн пурнӑҫне спорта халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унпа ӗҫ вырӑнӗнче стадионта тӗл пулчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗнче 60 ҫул хушши тренерта ырми-канми тӑрӑшакан Владимир Григорьев пӗтӗм пӗлӗвне, ӑсталӑхне хӑйӗн вӗренекенсене парать. Каярахпа чылайӑшӗ паллӑ спортсменсем, ӑмӑрту призерӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Владимир Воронков йӗлтӗрҫӗ, Олимп чемпионӗ. Ун ячӗпе хисепленсе тӑрать те Канаш хулинчи ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗ. Раҫҫей шайӗнчи наградӑна тивӗҫнӗ Владимир Григорьев сумлӑ тренер Канаш хулинче 1929 ҫулта ҫуралнӑ. Пӗчӗкренех спорт енне туртӑннӑ. Ленинградра вырнаҫнӑ Ленин ячӗллӗ физкультурӑпа спорт ҫар институтӗнче вӗренсе тухнӑ. Унта вӑл ҫӑмӑл атлетика, биатлон, бокс, йӗлтӗрпе, конькипе эрешлесе ярӑнас ӑсталӑха ӑша хывнӑ. Халӗ Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ 86 ҫулта пулин те килте лармасть, юратнӑ ӗҫӗнчех тӑрӑшать. Сӑмах май, Григорьевсем ҫемйипех спортпа туслӑ. Аслӑ хӗрӗ йӗлтӗрпе чупас енӗпе спорт мастерӗ, кӗҫӗн хӗрӗпе ывӑлӗ спорт мастерӗсен кандидачӗсем. Мӑшӑрӗ Дина Федоровна Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Спортра чи кирли – тренерпа вӗренекен пӗр-пӗрне ӑнланса пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлени. Эпӗ хамӑн тренерпа мухтанатӑп, вӑл пурришӗн ӑна тав сӑмахӗ калатӑп, тет Мария Владимирова мӑнукӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне физкультурӑпа спорта аталантарас ӗҫре чунне панӑ Владимир Григорьев пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнче пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ иртет. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхне те палӑртӑпӑр. Единая Россия парти малтанах праймериз ирттерсе хӑй кандидатне суйлӗ. Парти шайӗнчи суйлав пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вӑл Етӗрне, Канаш, Патӑрьел, Елчӗк районӗсенчи тата Шупашкар хулинчи суйлав пункчӗсенче иртӗ. Етӗрне районӗнчи пунктри мероприятие «Единая Россия» партин виҫӗ муниципалитетӗнчи Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тӑрӑхӗсенчи парти уйрӑмӗсен сасӑлавҫисем хутшӑнчӗҫ. Тӗлпулӑва уҫнӑ май «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗ пулма «Единая Россия» политика партийӗнчен сакӑр ҫын хӑйсен кандидатурине тӑратнине пӗлтерчӗ. Кандидатсем хӑйсен программисемпе паллаштарчӗҫ. Хамӑр программӑна, хам программӑна илес пулсассӑн, вӑл программа пирӗн пурнӑҫланса пынӑ 5 ҫул хушшинче. Единая Россия программисене илес пулсассӑн, ача-пӑча садиксем ачасем валли тенӗ программа. Ҫавнашкалах хуласенче, микрорайонсенче ҫул-йӗр тӑвасси, дворсене юсав ӗҫӗсем туса ирттересси йӗркеллӗ лайӑх пурнӑҫланса пырать. Спорт объектсене тӑвасси лайӑх пурнӑҫланса пырать. Тата тӗрлӗ тӗслӗ проектсем эффективлӑ ӗҫленӗ. Ҫав эффективлӑ ӗҫлекен проектсене эпир нимӗн чухле те чакарасшӑн мар. Вӗсене ҫитес ҫулсенче пӗтӗмӗшле халӑх валли, ҫамрӑк ачасем валли, пирӗн юратнӑ ача-пӑчасем валли ӗҫе кӗртсе пурнӑҫра малалла ӗҫлесе пынӑ чухне тӑвасшӑн. Кандидатсем суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Экономикӑна инвестицисем явӑҫтармаллине, ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлессипе ытларах ӗҫлемелли пирки калаҫрӗҫ мероприятие пухӑннисем. Праймериза хутшӑнакансем кандидатсемшӗн вӑрттӑн сасӑларӗҫ. Михаил Игнатьев кандидатуришӗн пухӑннисем 91 тулли те 40 проценчӗ сасӑларӗ. Михаил Игнатьев хӑйне шаннӑшӑн, хисепленӗшӗн пухӑннисене тав турӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пирӗн ума лартнӑ тӗллевсене тухӑҫлӑ татса паратпӑр терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионатне хутшӑнакан спортсменсем Шупашкара ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Ӑмӑртӑва мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килеҫҫӗ вӗсем, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Мускав-Шупашкар пуйӑспа Чӑваш Ене ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей команди килсе ҫитрӗ. Вӑл йышра тренерсемпе пулӑшуҫисем, спортсменсем, пурӗ 48 ҫын. Спортсменсем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Хӑна ҫуртне вырнаҫсанах шӑмшака ҫемҫетме тухӗҫ. Тренировкӑсем Олимпийский стадионта иртӗҫ. Сӑнӑ йӗтре ывӑтакансем «Спартак» стадиона кайӗҫ, пӗлтерчӗ ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Барзаковский. Шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидоровӑна уйрӑмах ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Вӑл Мускавшӑн ҫеҫ мар, Чӑваш Еншӗн те ӑмӑртӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти чемпионат уншӑн ӑнӑҫлӑ пуласса шанать хӗр. Шупашкарти аэропорта ют ҫӗршыв спортсменӗсем те вӗҫсе ҫитрӗҫ. Чи малтанхи хӑнасем Беларуҫран. Ыттисем вара Германипе Финлянди хӑнисем пулчӗҫ. Аэропортра вӗсене йӗркелӳ комитечӗн представителӗсемпе волонтерсем кӗтсе илчӗҫ. Нимӗҫ командинче тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрсем. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫӗнтерессе шанса тӑраҫҫӗ. Финн спортсменӗсем тулли ушкӑнпа ҫитнӗ. We are waiting. Пире хӗвеллӗ ҫанталӑк савӑнтарчӗ. Ҫавӑн пекех питӗ нумай ҫын лайӑх кӗтсе илни те кӑмӑла кайрӗ. Шупашкар ӑмӑртусене ирттермелли чи лайӑх вырӑнсенчен пӗри тесе шутлатӑп. Вӗсем пирӗншӗн ӑнӑҫлӑ иртессе шансах тӑратӑп. Хӗрсемпе каччӑсем таможня тӗрӗслевӗ витӗр тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак аэропорта тата 5 чартер рейсӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсем Аслӑ Британи, Итали, Испани, Норвеги, Польша, Украина, Франци, Швеци тата Раҫҫей командисем. Пурӗ 700 спортсмена илсе килчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Ене 2000 яхӑн хӑна килсе ҫитрӗ. Пурӗ пӗрле 12 команда пулӗ. Франкфурт чартерсенчен пӗринпе ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри ассоциаци президенчӗ Свен Арне Хансен та килсе ҫитрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников кӗтсе илчӗ. Свен Арне Хансен мероприяти организаторӗсене ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн тата чартер рейсӗсене лайӑх йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Пӗтӗмпех лайӑх иртрӗ. Спортсменсенчен пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп сире. Ӑмӑртусем питӗ кӑсӑклӑ та интереслӗ иртессе кӗтетӗп. Уйрӑмах кӑҫал Европа чемпионачӗ урӑх ҫӗрте ҫук. Ҫавӑнпа та ку ӑмӑртусем пирӗншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫанталӑк лайӑх пуласса шанатӑп. Шупашкарта чемпионат ҫӳллӗ шайра иртессе вара пӗлсех тӑратӑп. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑл атлетикӑн Европа чемпионачӗ Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртет. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗ-21-мӗшӗсенче спортсменсем ҫӑмӑл атлетикӑн 40 дисциплинипе Олимпийский стадионта ӑмӑртӗҫ. Вӗсем пӗтӗмлетӗвӗпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Европӑри ҫӑмӑл атлетика ассоциацийӗн президенчӗпе Свейн Арне Хансенпа тӗл пулчӗ. Европа шайӗнчи ҫак мероприятие Чӑваш Енре ирттерни пирӗншӗн пысӑк яваплӑх. Тепӗр енчен вара спортсменсене те, республикӑна та малалла аталанма май парать, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш халӑхӗ ҫӑмӑл атлетика спортне килӗштернине, ку енӗпе профессионал спортсменсем те ҫитӗнтернине каларӗ. Ӑмӑртусене кунта ирттерме ахаль суйламан Свейн Арне Хансен кунта спортсменсемшӗн меллӗ условисем, спорт объекчӗсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне тӳрӗ эфирта 59 ҫӗршыв курма пултарӗ. Ку пӗлтӗр Германире иртнӗ ӑмӑртусемпе танлаштарсан 20% нумайрах. Европӑри ҫӑмӑл атлетикӑшӑн командӑсем хушшинче иртекен чемпионат питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑк спортсменсем ӑсталӑхӗпе, ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе палӑрса хӑйсем пирки тӗнче шайӗнче пӗлтереҫҫӗ. Европӑри ҫӑмӑл атлетика ассоциацийӗн президенчӗ Свен Арне Хансен ҫак должноҫра Шупашкарти ӑмӑртусенче пӗрремӗш хут. Хулари вырӑнсенче пулса курнӑ, хатӗрленӳ ӗҫӗсене тишкернӗ хыҫҫӑн вӑл пӗтӗмлетӳ тунӑ: чемпионат ҫӳллӗ шайра иртмелле. Михаил Игнатьев ҫак ӑмӑртусем Раҫҫейре, уйрӑмах Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче иртни пӗлтерӗшлӗ пулнине, республикӑра спорт лайӑх аталаннишӗн мӑнаҫланнине пӗлтерчӗ. Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн президенчӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Вадим Зеличонок Шупашкар хули чылай пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра ирттерессипе нихӑш хула та танлашма пултараймасть тесе палӑртрӗ. Спортсменсене илсе ҫитерессипе нимӗнле йывӑрлӑх та сиксе тухман. Пур хӑна та аэропортсемпе чартерсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ӑмӑртусем иртекен стадионта малашне спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туптама палӑртнӑ. Тӗл пулӑва Раҫҫей командинчен вӑрӑмӑшне сикессипе Европа чемпионки Екатерина Коневӑпа чӑрмавсем урлӑ чупассипе Сергей Шубенков килнӗ. Ют ҫӗршыври спортсменсем Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килнӗ. Хулари вырӑнсене пӑхса ҫаврӑнса кӑмӑллӑ юлнӑ. Спортсменсем ҫӗнтерессе тата ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче куракансем вӗсене хавхалантарасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Шупашкар кӳлемӗшӗ капӑрланать. Халӗ унта хура, шурӑ акӑшсем, пеликансем, кӑвакалсем чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Хула сана юратать. Шупашкар администрацийӗ пуҫарнӑ «Хӑтлӑ хула» проект кӳлемӗше ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Атӑл шывӗпе пӗрле ҫӗнӗ кайӑксемпе киленме пулать. Вӗсене Мускавран илсе килнӗ. Керем пеликанпа мандаринка кӑвакалсем хальлӗхе кунта ҫитеймен-ха. Мандаринкӑсем йӑва ҫавӑрма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ кайӑксене Чӑваш Ене хӑнӑхма вӑхӑт кирлӗ. Вӗсем хӑйсене куракансен умӗнче питӗ сӑпайлӑ тытаҫҫӗ. Николаевӑри ача-пӑча паркӗн директорӗ Георгий Благоуславский палӑртнӑ тӑрӑх, кайӑксене чипсы, ҫӑкӑр, попкорн ҫитерме юрамасть. Ятарлӑ апатлантармалли вырӑнсем лартаҫҫӗ. Унта комбикорм тата ытти апат хурса пама юрать. Пеликансем пулӑ юратаҫҫӗ, анчах та вӗсен ҫывӑхне пыма тӑрӑшмалла мар. Апата ывӑтса парсан вӗсем ӑна шыврах шыраса тупаяҫҫӗ. Хӗл ҫитсен илемлӗ вӗҫен кайӑксене Николаев паркне илсе кайӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.